Assalamualaikum. Lah, waalaikumsalam. Lah, Iro. Nah, iya bang. Siapa ini? Apa ini kira-kira? Siapa? Nah ini Bebe Darus, iya bebenya Aisyah. Oh, yang waktu kita mau ya calonin. Allah, Ya. Maaf ya bang. Ini yang Iro. Iya. Ya Allah, saya emang suruh kemari sama Bang Jalu. Katanya disuruh minta maaf jadi celah panjang lebar begini urusannya bang ya. Ya, iya kan, gue juga bingung. Kenapa bisa lebar urusan? Lah, namanya orang tua kan nggak pengen anak gue jadi ntar omongan orang. Iya katanya lu, gua minta maaf katanya lu sama bapaknya Aisyah katanya udah harus maaf gua katanya. Ya saya namanya harus sempat debat juga saya sama si Ami Jalu. Lalu gimana lu, gua bilain malah begitu. Akhirnya gimana pun juga saya cuma minta maaf gitu sama bapak. Kalau gua main namanya orang tua, bencana gua orang tua. Ngerti pikiran-pikiran anak muda sekarang gua ngerti. Ya, namanya temen gue juga temen gua kencang. Namanya kita jangan Benar. Itu saling ngedukung emang. Ya yang kayak itu gue demen, cuman ya positif. Nah, gitu. Saya ente lagi si jalur ini, ente larang ya kayak gitu. Emang lagi udah mabuk, anu enggak, udah mabuk. Boleh susah-susahnya orang, apa namanya ya, yang namanya hidup ya gini dah, namanya kita nih ini ya istilahnya udah pasti jauh diuji terus. Tuh. Pasti diuji, gak ada Itu, Ro, dengerin. Makanya coba waktu itu kalau lu nggak tahan, buset. Apa agak tambah uban kita nih orang begitu. Masalahnya kita Bang Daus nih, Bobot Daus. Sama saya nih, nongkrong di masjid kagak enak mah RT Malura. Iya. Iya. Heeh. Ya pokoknya intinya saya minta maaf ini sama bapaknya Isa ya. Saya pribadi saya juga hilaf juga namanya sama teman ya kan, saya juga kondisi sampai begitu banget memprihatinkan banget gitu bang. Saya kagak tega aja. Nah. Saya pengen marahin aja cowoknya gitu. Padahal matong ya. Ini Bobot Darus. Sama saya nih pengen banget yang namanya ngeliat si Jalur tuh nikah udah biar ada Itu kan Bang. tentengannya, kalau kondangan kagak diri-dirian mulu, ntar ngempet di ujung tiang. Kasian kan ya. Kasian. Yang lain udah berpindah Heeh. ya lu belum sama. Apa jangan-jangan lu berdua anu kali ya? Kagak lah bang. Kita mah Oh. udah pernah nikah, cuma kita gagal. Emang duluan nih, yang duluan gue sempat ngeliat tuh Jalur jalan sama perempuan lu kali ya? Iya itu. Buset, emang coba lihat bang, udah Iya. belakang, lu cakep banget bang Cakep itu bang. banget. Nah, kalau jalan gua tadi ya di atas dari Tarzan. Wah, iya Itu sih. kan Mbak. Saya juga sebenarnya ya karena emang kagak ada tukang cukur aja, jadi makanya rambut saya panjangin aja bisa namanya duit kagak punya, apalagi ya namanya saya pernah rumah tangga gagal ya gara-gara saya nganggur bang. Emang perempuan emang pada begitu kali bang, nggak ada duit atau sayang kagak ada atau kita namanya abah sama abang pengalaman ini ya. Gitu emang bang, rata-rata perempuan emang. Mayoritas, tapi nggak semua. Iya, tapi walaupun begitu emang tugas laki, laki nyari duit, wajar udah. Begitu, iya. Makanya tong, kalau emang kita lagi berurusan banyakin doa, jangan dikit-dikit emosi, emosi, emosi Bukan mulu. banyak yang selot bang, bukan? Nah, itu. Jangan, Jangan. Ngabisin bahan kalau gitu. Sama Orang bang, stres. Kemarin saya menang bang 5 juta. Dan terus duitnya ada. Lu kagak bagi gua. Habis buat Jadi, habis lu cerita. Kedengaran RT. Udah. Iya. Gua udah nggak jadi marbot Kagak juga. kalau malam masih ada ntar dirokok buat. Jadi pengen iya gua juga. Iya tadi saya rame dadakan sih gua ini pakai pecinya si Anu jalan. Kagak gua. Gua sampai hampir bercingkat, jangan-jangan dia mau ngeluarin kuda-kuda. Ya. Heeh. Gua mau ancangin kodok-kodok sekalian. Emang mikir aja, kenapa jadi begini ya. Kita berumah namanya kita teman kita suruh minta maaf ya bang, kita udah ke tempat air dia kan ya udah. Saya minta maaf ini ngomong-ngomong saya maafin ini bang. Maafin udah bagus ya pada biar pada udah biar pada adem udah. Iya, udah. Ntar lu yang kalau emang lu ngerasa temen lu doain temen lu Iya. gitu. Kalau yang lagi kagak beres lu larang gitu. Gue juga usahain biar dia juga istilahnya punya bebinian biar kayak orang-orang ada sengketanya. Nggak diri-dirian mulu. Ya, Viro ya. Ya udah, saya juga lagi tungguin temen or pengkolan or pengkolan satu. Mabok nih, jangan-jangan nih. Ah biasa lah bang Ayo. Oh ya. Yaudah, pokoknya biar inget-inget dah ya. Iya, Ah, Bang Ecang, makasih ya. Ah, hati-hati lu ya. Maafin saya, Ah. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, pantesan Jalo temennya model begitu juga, Bang. Ya lo buka tas, kebayaan Samson dia ya. Iya.